Wi, donk mo invit tou bann zenn vini, kouma bann pe dir, desann lor koltar le 1er me, parski li mari inportan, anfet, ki tou bann zenn vinn azir, parski lavenir, anfet, se nou, e se pou sa ki nou bizin vinn lager sa bann drwa la, parski li apartenir a noumem. Bann zenn de 16, 7 a 35, vinn dan lamars la, parski lamars la, se pou zot. Zot kalkile ki zot pou gagn 20 000 roupi, me sa pou fini sa. Me par kont, to vinn dan lamars pou to drwa. Twa ki zenn ki'nn aret lekol, ki pe travay an mason, ki pe bat beton, ki pe travay dan magazin, ki pe travay dan bann sipermarse, vinn lamars le 1er me la. Inn ariv ler pou bann zenn dan sa pei la. Boukou zenn pe travay, me malerezman, zot pa pe partisip dan lalit travayer. Zenn la pa pe le angaze. Kan ou get dan lalit sindikal, zordi, inn res tou dimoun, ki preske tou inn travers 60 an. Alor ki ena boukou zenn pe travay dan nou pei zordi. Alor, zordi, mo invit tou sa bann zenn la, vinn marse avek nou le 1er me.